Горнай улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгин Сэмэн уонна Сопрун Даниловтар ааттарынан Духуобунас киинэ Улуу Кыайыы 70 сылын чэрчитинэн үгүс тэрээһини көҕүлээн ыытта. Олортон биирдэстэрэ Уорааннаах сэрии туоһулара быыстапка буолар. Алдьархайдаах уот сэрии сылларыгар Горнай улууһуттан 886 киһи Ийэ дойдутун өстөөхтөн көмүскүү туруммута. Олортон хомойуох иһин аҥаардар эрэ төрөөбүт сиригэр-уотугар эргиллэр дьылҕаламмыта. Оттон күн бүгүн үүнэр көлүөнэ эдэр ыччат, нэһилиэнньэ, буойуттар сырдык ааттарын өйдүү-саныы сылдьалларыгар туһулаан, Уорааннаах сэрии туоһулара быыстапка тэрилиннэ. Быыстапкаҕа чуолаан Атамай нэһилиэгиттэн хорсун-хоодуот Ийэ дойдуну көмүскээбит саллааттар дьылҕаларын кэпсиир истиэндэлэр, альбомнар, хаартыскалар, итиэннэ сэрии хонуутуттан кэлбит суруктар турдулар. Манна бу 70 киһи барбыт хаацкаларын, хоротто хаацкалары төрүт суох эбит бэдэр баҕайы эдэр ыччаттар бараннар өлөннөр ону уруһуйдаабыттар. Ол иһин олус долгутуулаах баҕайы бу маннык хаацкаларын аҕалбыттартан биһи олус диэн үөрдүбүт. Оттон бу саһарбыт хаартыскалар, альбомнар, ахтыылар хас биирдиилэрэ олус кичэллээхтик илииттэн суруллубут, уруһуйдаммыт буоланнар ураты истиҥ тыыннаахтар. Бу Атамай нэһилиэгэ наһаа чөдү бу маннык Улуу Кыайыы биэн сылыгар анаан сэриигэ ыҥырыллыбыттара диэн бу маннык кинигэ оҥорбуттар. Ол кинигэҕэ бу маннык биһи арыйдыбыт даҕаны холобур барытын улахан илииннэ суруйаллар бу Яковлев Петр Афанасьевич бу туһунан Яковлевтар тустан аһаҕалаан бараннар барыта эҥин араас буочарынан Бу бирмээн били хас барбыт киһилэрин бартын ханна кыттыбытын, хайдах кинилэр хайаабыттарын, ханна өлбүтүн, эбэтэр сураҕа суох өлбүтүн. Уораннаах сэрии туоһулара быыстапка дьон-сэргэ үүнэр көлүөнэ көрүүтүгэр бу ый устата туруо. Елена Аммосова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай.